SJTV. Maupay nga oras, ano, sangkay yana nga adlaw, in kumadto kita farm han akon apoy, ano, ha mother side hi Apoy Sidra, ano. Upod naton dinhi, ano, hi Apoy Tinay, an bugto ni Apoy Sidra, panguha, ano. Pero yana, nag-una la anay kita ngadto, ano, nag-una, nag-video la anay kita ngadto, ano. Oo, kumita kita mga tanom papaya, tapos mga sili nga pansigang, ano, kadadamo hin buga ngadto. Kung gusto niyo pumalit, palit kamo, ano, para na makabulig-bulig liwat kan Apoy Sidra, ano. Damo it bunga kaya sili nga pansigang, ano. Tapos naglibot la anay kita at that time, ano, naglilibot la anay kita han iya garden, ano. Nangita kita. May liwat ngadto niya mga, ano, tarong, oo, may liwat niya tarong ngada. Tapos may, ano, dragon fruit, oo, pero waray pa bunga niya dragon fruit, ano. Tapos, ano pa? May mga eggplant liwat, ano, tarong. Damo-damo it iya bunga pa tarong. Diri pa gud hiya nagupas, ano, kay kuan pa man. Pero kay tikauran-uran na, ano, damo it bunga, sayang, ano. Damo pa iton bunga iton iya, ano, tarong ngadto. Tas adto pa kita, ano, nakakita kita hin karabasa, ano, kay may bunga man, ano, nagbitbit kita dida. Nakakuha kita hin karabasa liwat. Then may-ada liwat ngadto niya patola. Oo. Sa kalimunan, damo it iya kalimunan kon magbubunga ito, damo ito magiging harvest. Kon magbunga, no, madagko na pa naman. Aton la anay it ginlinibot ngada, ano, nga iya garden, ano, ni Apoy Sidra. Ngan, oh, kay dinhi naman time nga nagpakakuha na kami, ano, nanguha na kami dida, oh. Ito na, nagpakakuha na kami. Oo. Ngan yana, ano, sangkay, amo na la tubtob ini la akon video, ano. Damo na la nga salamat. Until next time, this has been your friend Joseph, your besh ng bayan. Until next time, this has been saying my hearts belong to you and your hearts belongs to me. Pagpalain po tayo ng Poong Maykapal. May God bless us all.